Buah yang dapat meredakan batuk dan pilek. 1. Jeruk nipis. 2. Lemon. 3. Anggur. 4. Jambu biji. 5. Apel. 6. Kiwi. 7. Tomat. 8. Nanas. 9. Buah ceri. Mengobati batuk secara alami menggunakan buah hanya berfungsi mengurangi gejala, bukan menyembuhkan penyakit penyebab batuk. Oleh karena itu, jika batuk tidak kunjung sembuh setelah mengonsumsi buah-buahan, segera periksakan diri Anda ke dokter. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.